turpuk dihita di bagasan Arion natinotopon ni almanak ni Huriatta Jumat 17 Juli 2020. Jesaya 44 ayat 10. Tungi sema natuk jumadihod debata manang manoppa aji-ajian naso margunai. Siapakah yang membentuk Allah dan menuang patung yang tidak memberi faedah? Disido sahakna hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus. Di sada luat Nabi Nolus adong madisi sada bonani hau nama caibalga ninna beritai sian pangi sini hutai nunga tung macai liling umur ni hawon bahkan didok nasida nunga ratusan tahun macai belga do hawi jala bidang pola berdiameter lebih kurang 15 meter. Jadi do mutu pemahaman ni parhutai disoba jala di perdebatan nasida do bonani hawi ai dirajumi nasida doi naboi mangaleho pasu-pasu dohot haroroan ni gugu di ngolu nasida. Ima pemahaman ni pangisi ni luati. Molotai dari si songoni takka posinasida di hauda buluni sada pemahaman nasala doi nakeliru doi aidang adong haguguun sian bonani hawi dang tuki laho mangalehon gugu dohot pasu-pasu di ngolu nasida sadado jala holat debatado si sobaun jala holat debatado harorohan di gugu dohot pasu-pasu di ngolu ni jolma torang doi dipatik najinalo ni si Musa siad debata di dolok Sinai dipatik perjolo macai takas doi di dok ahu do jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakub ahu bahenomu. Akulah Tuhan Allahmu seru Tuhan kita. Tidak ada Allah yang lain kecuali aku. Dang jadi ganaomu jala dang jadi. Sumanomu manangahan dari benua gijang. Dohot na di bala turu. Dohot na di bagasan naik. Yang go tunggu bisi sobaun manang siu. Debatado haroroan di gogo dohot pasu-pasu di ngoluta. Asa pangat tu siyo doh pemahaman di pangisi di luar na marsoba tu gana-ganaan dan adong lapatan ni itu tidak bermakna, itu tidak berfaedah. Pasu-pasu ni jahuba do mabahen mamora jala dang mardongan hangaluton di bahen berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya susah payah tidak akan menambahkannya. Buda 10 ayat 22. Persoalan na songonari di bagasan perdalanan di ngoluon. Kenapa orang banyak menyembah berhala? Buasa godang jolma marsobba tuakka gana-gana doh tuakka hagogon di portibion. Mungkin
Sura disukun ganup-ganup jolma taringot tu elusna dison meragam boy doyalan biar ningon udah kekhawatiran di dalam kehidupannya, boy doyalan tuntutan kebutuhan hidup, boy de tuntutan alani gaya hidup alai lau sadong doi de basiat jolmai ala sotakas panadaon na pakkaposion na di debata di panoppa nagugui ujungna gabi porsea marsobba tuak kahagugun di portibion nasubui mangalehon pasu-pasu songon na pinasahat ni debata tunguluta. Tuhanlah sang pencipta. Debatado natumoppa saluhut. Siapakah yang membentuk? Allah. Bukan manusia yang membentuk Allah. Tetapi Allah lah yang membentuk, yang menjadikan, yang menciptakan manusia dan segala isinya. Debatado namanoppa saluhut. Dohot nasanadong di tonga-tonga di portibion. Dan semua ciptaan Allah di bawah pantauan dan pengawasan Allah sendiri. Ditoruni huasona dosadok portibion. Ditoruni huasona dosadok dang akajolma natinopai. Atik pelam torop lam gudang akajol manapister di tonga-tonga di portibion. Dang tuki mengatasi hapistaran di debata. Dang tuki mengatasi hagogoon di debata. Ai debata sadiri do nama noppa hita. Debata sadiri do nama noppa jolmai. Molotung boy pepistar jolmai, boy mamora, boy suk-suk sinadongan na, si lehon-lehon ni debatado di bagasan ngoluna. Ay dangarong na boy hita marsibuni dia dupan ni debata. Jalau botoado debata didirita daripada hita. Allah lebih mengetahui tentang diri kita daripada kita. Dan kamu, rambut di kepalamu pun terhitung semuanya. Yang godihamu gari obuk saluhutna nadiulumunai nunga dibilang. Matius 10 ayat 30. Alani hamu wakkamanami nanami ruas ni huria na hinaholongan doho sulehita. Di perdalanan ni ngulut taon atik pe macay ragam ak kahamoro na katantangan na taadupi. Di sima hita marpos ni roha tu debata. Hibana do haroroan ni saluhut. Hibana do haroroan di gogo di hita. Ay ibana do sitoppa saluhut. Amen.